No iti dadduma a lugar ket nakarong epekto ti pudot ti mapaspasaran. Iti Benguet met napasaran ti napigsa a tudo. Napakuyugan iti dadallo wennu hailstorm. Ada report ni Anjel Kim Pengosro. Makapaspasar iti panagtudo ti lokalidad tunggal malem gapoy ti localized thunderstorm. Ngem iti sabali a paset ti Benguet, nakaro ti epekto daytoy. Kasta kapigsa tinapasaran atudo iti atok Benguet, idilaeng Sabado. Sigun iti uploader, gapoy ti kinapigsa ti angin ken tudo, ada ti kable ti kuryente a naputed isu a nakapasar damet laeng iti power interruption. Kadagiti kalabos nga aldaw, nakapasar met laeng ti dadduma a munisipalidad iti probinsya ti panagbayakabak ti dadallo. Sigun kadagiti Manalon, lumasansan nga agtudo ang napakuyugan iti hailstorm, dakkel ti danyos may paay nakadakwada. Gaputa, madadael ti bulong dagiti mulada ng luna dagiti agtugtudo pay laeng. Masingamot ti panagdakkel dagiti dadduma a highland vegetable kas iti repolyo, wombok, ken dadduma pay. Apektado met laeng ti panagdakkel ti patatas. Imo na meten nga inlawlawag ti Department of Agriculture nga dati epekto ti hailstorm iti panagdakkel dagiti mula ken panakabukal ti bunga ti root crops. Sigun iti pag-asa, ti panakabukal ti dadallo no hailstorm ket patauden ti thunderstorm wenno ti cumulonimbus clouds nga daan iti upat a hazard kas iti napigsa nga angin, napigsa a panagbayakabak ti todo, napakuyugan ti alipugpug ket ti hailstorm. Isu a dagiti hailstorm ang mapaspasaran iti dadduma a lugar ket gapu iti nangato nga altitude. Nakabuklan ti cumulonimbus clouds amang papataod iti daytoy. Kadawiyan ang mabukol ti babasik nga ice, papataodan ti moisture. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.